Bagi-bagi dah tuh orang sekampung. Mana kambingnya, Be? Ada no Pak Ustadz no, kambingnya no. Ya, bawa ke sini dah. Baik dah kalau begitu. Iya. Kecil amat, Be. Emang gak ada yang gedean? Orang kata Pak Ustadz, ini kambing seini-ininya, ini aja udah ngabisin. Laku banget kambing di mana-mana udah pada habis. Tinggal satu-satunya. Ini kambing jangan dilihat kecilnya. Tapi ini umurnya udah 5 tahun. Kata si Paul yang punya nih Pak Ustadz, ini kambing kawinnya aja sehari 5 kali. Masya Allah. Ini kebanyakan kawin kali, Beh, ini kambing ini. Jadinya kuntet begini. Masalahnya kalau untuk kurban bukan masalah umur aja. Perlu daging juga untuk dibagi ke masyarakat. Oh begitu ya Pak Ustadz. Jadi ya dari usia cukup, cuma kalau untuk daging ya kayaknya kurang ini, Be. Nah, bagaimana kalau